1937 में जवाहरलाल नेहरू जी प्रधानमंत्री नहीं थे, लेकिन वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। 1936-37 में जवाहरलाल नेहरू वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। अभी रुक जाओ भैया, पर सारे। दूसरा, in 1937 it was under the presidentship of Jawaharlal Nehru that under pressure from the communal elements they altered the sacred song, discarding stanzas that invoked Bharat Mata as the Ma Durga wielding weapons of freedom. अब इसी को सपोर्ट करने के लिए मैं कलकत्ता में कांग्रेस वर्किंग कमेटी अक्टूबर 26 टू नवंबर 1, 1937 रेजोल्यूशन फॉर द AICC उसको उद्धृत करना चाहता हूं। उसमें यह बहुत बड़ा रेजोल्यूशन है, लेकिन मैं उसमें से शब्द पढ़ रहा हूं। Gradually, the use of the first two stanzas of the song spread to other provinces and certain national significance began to attach to them. The rest of the song was very seldom used and is even not now known to few persons. There was absolutely nothing in them which objection could be taken from the religious or any other point of view. उसके आगे लिखते हैं, the other stanzas of the song are little known and hardly ever sung. They contain allusions and religious ideology which may not be in keeping with the ideology of other religious groups in India. The committee recognized the validity of the objection raised by Muslim friends to certain parts of the song. The committee recommended that wherever Vande Mataram is sung at national gatherings, only the first two stanzas should be sung. मैं ये सारे का सारा रेजोल्यूशन वंदे मातरम को 2 स्टैंजा में क्यों सीमित करना है, उसी पर सारा लिखा हुआ है। पूरा पढ़ा हूं सर, इनकी खुशी पूरी कर देता हूं। The song was never sung as a challenge to any community group. The Indians make it clear. अब मैं पढ़ रहा हूं तो पढ़ने भी नहीं देती मैडम। The committee recommended wherever Vande Mataram is sung at national gatherings, only the first 2 stanzas should be sung with perfect freedom to the organizers. देखिए freedom देते हैं, the perfect freedom to the organizers to sing any other song of an unobjectionable character in addition to it or in place of Vande Mataram song.